Üle Tallinna tegid esimese klasside õpilased sporti. Järveotsa gümnaasiumis viis liikumismänge läbi olümpiavõitja Gert Kanter. Väikesed sportlased said pigistada olümpiavõitja kätt ja kaela elu esimesed medalid. Pirita väärikate huvikoolis käis Voldemar Kuslap, aga ta ei läinud sinna laulma, vaid hoopis rääkima surnuaedadest ja sinna maetud kuulsustest. Tere vaatama Tallinna uudiseid! Üle Tallinna tegid esimeste klasside õpilased sporti. Programm Sport kooli hakkab selleks korraks läbi saama. Järveotsa gümnaasiumis viis liikumismänge läbi olümpiavõitja Gert Kanter. Väikesed sportlased said suruda olümpiavõitja kätt ja kaela elu esimesed medalid. Programm Sport kooli on suunatud 7-8-aastastele lastele, kes osalevad kehalise kasvatuse tundide kõrval ka liikumisharrastuses. Järveotsa gümnaasiumi staadionil viis läbi erinevaid liikumismänge Gert Kanter, kui palju kättekõverdusi olümpiavõitja hommikul ise tegi. Täna ei teinud kahjuks ühtegi, et natukene on siin käsi haige endal, et praegu ei saa hästi teha. Tuli hüpata üle tõkete, kui pugeda end pealt läbi. Palli taga ajada ning lõpuks mängiti kulli. Liikumine on meile vajalik maast madalast. Me kindlasti ala tähtsustame või ala väärtustame seda. See liikumistundide arv võiks tegelikult olla rohkem, et liikumisspetsialistide soovitusel ka. Täna see kooliprogrammi liikumistunnid ei kata seda liikumisvajadust. Esimeses klassis õppivatele Andrele ja Riannale tund meeldis ning kõiges löödi agaralt kaasa. Mul meeldis see kullimäng. Esimene aja, minul on selline. Mis sulle meeldis? See kullimäng. Jooksmised, hüppamised, kuidas need meeldisid? Hästi. Mulle meeldis ka hästi need jooksuvõistlused. Olümpiavõitja Gert Kanter oli Järveotsa koolis kolmandat korda ning laste soov ennast liigutada spordisangarit ainult rõõmustas. Hüppavad, jooksevad on tegelikult väga osavad, nii et selles mõttes minu hinnang on küll see, et lapsed on tegelikult hoolimata sellest, et kui nad isegi proovivad siin mõnda asja esimest korda, nad on väga selles mõttes katsetamishimulised, nad on väga selles mõttes emotsionaalsed, tahavad teha, tahavad sellest liikumisest rõõmu tunda, nii et mina vaataks küll tuleviku sellise positiivse pilguga. Tunni lõpul said kõik olümpiavõitjalt kaela elu esimesed medalid ja käepigistuse. Erilisest hommikust tehti mälestuseks ühine foto. Üle Tallinna said esimeste klasside lapsed teada, mis on käsipall ja kuidas mängitakse korv või võrkpalli, miks on pikama jooksus vaja võhma ja kuidas mängida käsipalli. Pirita väärikate huvikoolis käis Voldemar Kuslap, aga ta ei läinud sinna laulma, vaid hoopis kõnelema surnuaedadest ja sinna maetud kuulsustest. Voldemar Kuslap on üllitanud juba teise samasisulise raamatu Uued jalutuskäigud Eesti kalmistutel. Ma sõuan merel ja sõuan ja nii edasi. Keskpäevaks oli Pirita päevakeskuse saal väärikaid inimesi täis ja maestro võis oma loengut alustada. Õnneks ei osutunud tõeks, et Voldemar Kuslap ei laulagi. Tõsi, ta küll rohkem kõneles ja laulis vaid katkeid. Voldemar Kuslap on laulja karjäärist, aga õppinud väga hästi esinema. Seepärast kasutas ta luuletusi. No mis kasu on nüüd igatistas saanud, et nad on rahva vastamise jäänud. Et üks on sots ja teine enemline ja kolmas kurat teab, mis nimeline. Kuslapi huvi surnuaedade vastu algas aastakümneid tagasi. Ja mitte niivõrd surnuaiad ise ei paelunud maestrot, vaid sinna maetud kuulsad inimesed. Esimene raamat on kirjutatud peamiselt Tallinna ja Tartu surnuaedadest. Teine hiljuti ilmunud, aga ülejäänud Eestist. Igalt kalmistult võib leida selliseid üllatuslikke avastusi. Esiteks väga paljud meie nimekad skulptorid on toredaid hauatähiseid teinud paljudele kalmistutele. Väga huvitavaid sepisaedu võib kohata ja üldse huvitavaid hauakompositsioone. Nii et selliseid üllatusavastusi on igalt retkelt. Pirita väärikate huvikool lõpetas selle loenguga oma hooaja. Pirita linnaosavalitsus, kus võim on küll vahetunud, kavatseb traditsiooniga jätkata. Järgmise hooaja kava on hetkel veel koostamisel. Kindlasti on oodatud ka ettepanekud, kui kellegil on mõni hea põnev idee, millest võiks rääkida. Kuid üldiselt on see ampluaa päris lai. Kultuur, aiandus, teater, kino, et kõik põnevad ideed on väga oodatud.
Laupäeval on rahvusvaheline muuseumi öö. Selle raames sõidavad tallinlaste rõõmuks ringi retrobussid. Tallinna linnatransport toob välja koguni kaks unikaalset sõidukit. Bussi ratatavad ringi ja ringi, ringi ja ringi, ringi ja ringi buss. Tallinna linnatransport on oma bussidega esindatud muuseumi ööl 10. korda. Tänavu üllatatakse rahvast koguni kahe bussiga. Ühe unikaalse bussiga, mis on maailmas säilinud ainult üks, ja siis see kollane Ikarus buss, mis on meil ka ääretult populaarne ka viimastest ööliini aegadest. Läbi kogu linna. See Tartus 1995. aastal valmistatud Scania on maailmas ainu eksemplar. Sõitma hakkas ta 1995. aasta suvel Tallinnas 5. liinil. Linnatranspordi Lasnamäe osakonna juhataja Andres Koldre märgib, et talle on retro südame lähedane. Vanale bussile uue elu andmine nõuab püsivust. Kõige keerulisem on varuosadega. Keskmiselt kuulub originaali taastamiseks kuni 10 aastat. Me konkreetsest kontekstist taastamisest ei räägi, kui me räägime ülalpidamisest. Kõige keerulisem aspekt on varuosad. Andres Koldre istub muuseumi ühel ka ise rooli. Bussijuhi amet on varasemast tuttav. Kindlasti ma tulen, istun rooli ja teen meelelahutava sõidu linna elanikettele küll ja selle ürituse raames ka. Aastavahetuseit oli tibukollan Ikarus. Kas ollakse muuseumi ühel valmis masside vastuvõtuks ja teenindamiseks? Ikka oleme. See on ju puhas rõõm, et inimesed sõidavad ühistranspordiga ja siin kohal kutsuks üles, et kõigepealt 18. Vabaduse väljakult 19.30 alustab meie roheline buss, mis meil siin selja taga on ja bussijaama juures siis tehakse ringe meie kollase Ikarusiga. Retrobussid alustavad sõite linnas 18. mail kella 19.30 ning on käigus 22.30. Sõiduaeg üheks ringiks on 8 minutit ja ring tehakse ümber Kaarli kiriku. Peatutakse kõikides vahepealsetes peatustes. Vaimse tervise hügieeni kohustuslik osa on liikumine, sport ning meeldiv ajaviitmine heade tuttavate ja lähedastega. Seega ka Tallinna Vaimse tervise keskus ei paku mitte ainult klassikalises mõttes rehabilitatsiooniteenust, vaid iganädalaselt käiakse koos ka jalgpalli mängimas, mis täna päädis aasta turniiriga. Sõle Kunstmuru staadionil toimus täna jalgpalliturniir, kus võtsid mõõtu mitme sotsiaalhoolekande asutuse töötajad ning rehabilitatsiooni teenuse saajad. Ütleme, et pikk talv on olnud, et pole palju jõudnud teha. Muidu nagu et suurt ettevalmistust pole olnud, aga mäng tuleb hea. Siin saab joosta ja üldfüüsilist teha ja on ka mänguline element sees, et kõik on vaimu valmis pannud. Tallinna Vaimse tervisekeskuse eestvedamisel toimus turniir tänavu juba 4. korda. Selle algatas treeneri taustaga keskuse vanem sotsiaaltöötaja Nikita Kodovanets. Eesmärgiga luua keskuse klientide igapäevaellu rohkem aktiivsust ja sotsialiseerumist. Et mõned üldse ei lähe kuskile jõuena, kui lähe, nendel ei ole tegevusi. Ja siis nad nagu teavad, et kord nädalast nad saavad käe jalgpallis. Siis nad tulevad seal, nagu suhtlevad oma vahel. Ja saavad spordi teha ka. Vaimse tervise keskus jalgpalliturniir iga aasta kainas suureneb. Sel korral osalesid lisaks keskus enda inimestele ka meeskonnad hoolekandeteenuste aktsiaseltsist ning Tallinna Sotsiaal- ja Tervishoiuametist. Kõik linlased ja külalised saavad nädalavahetusel osa kalamaja päevadest. Töötoas saab selgeks õppida ka rehvivahetuse ning Kotsebu väljakul pika laua taga maitsitakse piirkonna elanike kulinaarseid hõrgutisi. Päevade moto on tagasi juurte juurde. Kalamaja päevi on korraldatud 10 aastat ja see on asumis oodatud sündmus. Kahe päeva sisse mahub erinevaid ettevõtmisi. Asumi uuenenud väljakul astuvad rahva ette kohalikud talendid. Vana Kalamaja tänava platsil on siis lava, kohalikud lapsed esinevad, kohalikud kollektiivid, et selline päris nii-öelda kohalike inimeste pidu, muidugi ootame kõiki teisi ka, aga et tõesti kohalikud saaksid siin nii-öelda astuda ette ja näidata kõik, mis neil on. Seekord pöördutakse tagasi oma juurte juurde. Inimesed on väsinud suurtest laatadest ning kärast ja vajavad rohkem aega kaaslastega koos olemiseks. Kalamaja päevad sisustavad kohalikud elanikud ise.
Me tahame, et kogukond uuesti kokku tuleks, et see on vahepeal ära lagunenud, kuna meil on väga-väga palju tulnud uusi inimesi Kalamajja elama. Ja nüüd soovime, et kõik need inimesed, ka need uued inimesed, kes on tulnud, saaksid siis kogukonna festivali läbi oma vahel sõbraks, tuttavaks ja suhelda. Tegutseb rohevahetus. Kogukonna liikmed võivad kodust kaasa võtta enda kasvatatud taimi ja neid oma vahel vahetada. Üks õpituba saab olema eriti põnev. On autoratta vahetustöötuba. Sinna saab veel registreerida, kellel seda vaja ei lähe. Kalamaja kommuunis kogu aeg Facebookis on, tahan palun, kes tuleb appiratast vahetama, eks ole. Et siis palun nüüd õpetatakse, et päris palju inimesed teevad ise selliseid töötube ekskursioone. Kalamaja väljakul pakutakse linnarahvale kõhukõrvast ja saab kiita kohalike kokkakunsti. Kiluvõileivad võib valmis teha, pirukad ära küpsetada ja võtta piknikukorv kaasa ning siia sammud laupäeval pikalaua peole siia vana Kalamaja platsile. 19. mail on Kalamaja kohvikute päev ning siis saab sisse astuda hoovidesse ja puhuda pererahvaga juttu. Igas vanuses linlasi ning külalisi Eesti teistest paikadest oodatakse Kalamaja päevadele. Eesti suurimale naiste liikumissündmusele LHV Mai jooksule on registreerinud ligi 16 000 neidu ja naist. Arvestades suurt osalejate arvu, soovitab korraldaja Tallinna lauluväljakule tulla jalgsi, jalgratta või ühistranspordiga. Sellest johtuvalt on LHV Mai jooksul osalejatele sõit Tallinna ühistranspordis kuni 18. maini tasuta. Tänavu tähistatakse esmakordselt sünnipäeva puhul ka Tallinna ööd. Algab kõik ühisest rattasõidust tuurde ööga. Sõidetakse Tondiraba parkist Vabaduse väljakule. Osalemine on kõigile tasuta, arvestades teiste sõitjatega, pidades kinni ohutusreeglitest ja kuulates kollastes vestides ratturite sõna, jõutakse rahulikus tempos peale 12 kilometri läbimist Vabaduse väljakule, kus algab röövel ööbiku kontsert. Tuurtöö on Tallinnas korduvalt varemgi toimunud, sellega siis ratturid näitavad üheskoos, et nende jaoks on oluline jalgrattasõbralik linnaruum. Ja kuna see on oluline ka Tallinna linnavalitsuse jaoks, siis tekiski mõte, et miks mitte seda koos teha. Röövel ööbik andis välja just uue albumi ja see homne kontsert on ehk isegi nii-öelda avalöök sellele uuele albumile, aga nende suvegraafik, nii palju kui mina tean, on päris tihe. Röövel ööbik üllites peale 15-aastast pausi uue albumi nimega Transcent. Lisaks sellele on võimalik tähistada ka muuseumi ööd, mil mitmed muuseumid on lahti kuni kella 11. õhtul. Tallinna botaanika aias saab 19. maini vaadata traditsioonilist St. Pauliate ehk Aafrika kannikeste ja teiste kesneerialiste näitust. Näha saab rohkem kui 250 erinevat sorti. Need Aafrika kannikesed, eks St. Pauliad, nagu nimetus ütleb, on pärit Aafrikast. Nad ei kasva kogu Aafrikas, vaid kasvavad Ida-Aafrikas, Tansaanias ja Keenias, Indio-Ookeani äärsetes rannikumetsades. Ja sellepärast kutsutakse neid ka eesti keeles varjukannikesteks, et nad kasvavad metsa sees, kus otsene tuline päike neile peale ei paista, vaid nad armastavad varju. St. Paulia sortide rohkus on üllatavalt suur ja mitmekesine. Arendatud on enam kui 2000 sorti. Tuntakse liht- ja täidisõielisi, tähtiõiega, kurruliste ja roheliste kroonlehtedega sorte. Siin näitusel on tohutu suur valik, mida mujal ei saagi näha. Et ega meil ju Eestis mujal sellist suurt valikut korraga näha ei ole. Tallinna botaanika aed on St. Pauliate näitust koostöös erakollektsionääridega korraldanud juba 7 aastat. Näitus on avatud 19. mai õhtul kella 7. Ees on ootamas tõeliselt suvised ilmad. Seda kinnitab ka Keskkonnaagentuuri ilmaprognoos, mille järgi tuleb lähipäevil kuni 25 kraadi sooja. Vaatame otsa ka Tallinna temperatuuridele. Laupäeval on vähese ja vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm. Puhub idakaare tuul 3-9 meetrit sekundis, sooja on 20-25 kraadi. Pühapäeval on vähese ja vahelduva pilvisusega ilm. Pärast lõunal sajab mitmel pool hoovihma, võib-olla äikest. Puhub lõunakaare tuul, põhjarannikul ka priisi tuul 2-8 meetrit sekundis. Sooja tuleb 18-25 kraadi.
Esmaspäeval on vähese ja vahelduva pilvisusega ilm. Mitmel pool sajab hoovihma, võib olla ka äikest. Tuul pöördub järgjärgult põhjakaarde ning puhub 2-8 meetrit sekundis. Sooja on 18-24 kraadi. Head sõbrad, aitäh, et vaatasite Tallinna uudised. Meie lugusid saate järele vaadata ka YouTube Linnameedia kanalis. Kohtumiseni!